Salut Diorol, à Donemad en Tolagat. Bremaik e zaim da zrebi mern gant ur strolat brezhonegerien a gustum en em gavou d'urvech an amzer e kemper, met a genta e taolon meurzel var a c'heleier. Gant ar c'huzul randvrouel e vo votet d'ur skoaziad en dreistordinal a 100 000 € da ziwan a rog fin ar zun. Ragber eo an arc'hant gant rouedat an enten vrezonek drezoubidigez lik a digoust en distro skolman. 50 000 € a vank deiz a ben lakad ar c'hwerskol a daou-ugent, ar c'hwerskolaj hag an daou-lise da vont en dron. Frealz e vo moarvat gopridi a keren diwan gant a c'helouman hag a zeu da heul chikour departament chou Penarbe hag ar Mourbihan, anter 50 000 € o deus roet pepini d'ar gevredigez. Vid ma chomfe a zao kudennou ar c'hant diwan e ve goulennet gant marea da dud reiñ ur statut publik d'an enten vrezonek drezoubidigez. Ur vag digustum e mentou a zach an evez e porz a c'hastel e Brest maremañ. A l'est e lien an vet perseverance, so bez savet evit gelet merdei e morioù rusta ar bed re ar c'heisteiz pella. Savet oa bed e aluminium chanter pirioù e konkerne evit be a bag pourvezi ur raktrez skiantel ijinet gant Jean-Louis Etienne ar Polarpod. Ur vag a blom a rafet tro a c'hevant dir antartek evit ober musulio skiantel daoust d'ar gwagennoù divent. Izoum a zo da skouer da vuzulia pegen e fedus e on dourioù yenze evel pus karbon. Men ne ket kroget chanter a l'est digenze, neuze ez a perseverance varzu ar polou nors a su evit be a prest pa vo poent da zigas bouet a tut var ar zaven skiantel. Gelet ar re gweladenni perseverance maremañ rak chomaraio ar vag e Brest e forz anez betek fin ar miz. Herbe d'aerio e c'hell be a diez evit brezhonegerien zo kavout digouechou d'ober gant ar yez. An ol no deus ket ar chans da labourat bem des e brezhoneg eveldom. Ijina ar yer neue digouechou un tammig e pepler e kemper da skouer e c'heller en em gavout evit drebin mern a flapa meur a vech ar bloaz. Ne ket breiz pem departement, me breiz pem ke vant dir. Emañ chom a Kerbian a nipel daoust Tokyo. Dont a ratu deus pel evit kemer perse pred ar vrezonegerien a ozet gant ti ar vro kemper, ul lein digor d'an ol. Ne ket kaout ul livehuel evit kemer pers, bez ez eus tud a zesk brezonek e stumadurioù ir. Bez ez eus ie lot deus an dut a zo brezonegerien a dalek o gant edigez. Ar pal a zo en em keja apreg a somblez. Dedemnus eo a fromus. Ar pred evez a ozet bet trimis, un digaremat a pleustri eo evit ar vrezonegerien. Ne komzant ket brezonek em zi hag meus prant komz brezonek gant tud all e kemper meus prant da komz brezonek en doar e bem. Klevet meus brezonek en ti ger pa oan yaouan hag meus obet e skolveurie hag meus desket un tammig bihan gant perdenez. Mais ne meus ket komzet da goudeze peguir on bed e Lorraine e Nord e Paris. Beptu, nemet e Breizh. Debri a assemblez a vo d'an dud a farda ie, un atelier ki ka farz a vo savet gant ti ar vro e fin mizere, un digouez da grouilian moual.